Przynoszę złe nowiny. Oto nad światem wielka nowina. Panna Przeczysta zrodziła syna. Powiła go w Betlejem. Króla królów. Pana na ziemi. Boga na niebie. Czy ja dzisiaj szaleję? Czy ten starzec oszalał? Tyle w me serce bólu nalał. On tron Dawidów Syjon posięcie! Królestwu jego końca nie będzie. Niewolników ochłodzi, a niewolników oswobodzi. Wy niewolników syny, ja król, ja Bóg jedyny, przede mną na kolana. A ty wielki hetmanie, wojska swoje prowadź, gasić, żnąć, zabijać. Niech nikt nie zostanie. Nie lękaj się, król. Znam wszystkie twoje myśli. Znam wszystkie twoje pragnienia. Proszę, ratuj moją koronę. Ja ci ołtarze w całym państwie postawię. I czcić mym ludom każę. Wiecie, co jest w tym wrogiem. Wiecie, co jest tym wrogiem? Wrogiem jest także mój. Ja promienną gwiazdę zgaszę. Ty czyń krwawe ofiary. Wymorduj wszystkie dzieci. Sięgnijcie po miecze. Niech krew dziatek popłynie, co jedno narodzone do nogi dziś wyginie. Śmierć, śmierć każdej dziecinie. Panie, w twoich żołdaków gromada z mieczami jasnymi stoi. I mnie matce powiada, że chcesz zguby swego syna. Pani, ja bronię swojego tronu. Czy chcesz, żeby dziecię nowonarodzone było panem nad pany? Moją koronę znieważyło? O twoje dziecko rodzone, dziedzic twój na majestacie. Precz, co on kazał, to się stanie. Ach, głupi twój rozum i jeszcze głupsza ambicja twoja. Żeś jedynego syna miał i tak mu na zmarnowanie dał. Kazałeś wyciąć co do nogi betlejemskie dzieci. Ale nie wiesz ty o tym, że tobie samemu łama z karku zleci. Umrzesz! Zginiesz! Przepadniesz! Ach, biada ci, król Herodzie! Płaczą wszystkie matki za wycięte dziadki, a król porwał się na syna swego. Oj, człowieku, oj, szaleńczy! Krew pocieka z tych szat, z twego tronu, z tych ron. Żydowskiej krwi nigdy z siebie nie zmarzy. Niech śmierć kosmata. Chodziłam po górach, tatach, lasach i białych kurtasach. Siedem par butów zdarłam, aż ciebie, Herodku, w pałacu znalazłam. Pani, nie miej tyle złości.
Zdejm purpurę moją i okryj swoje kości. Nie! W purpurach ja nie chodziłam. I chodzić nie będę. Ale królom, Herodom głowy ścinać będę! Otóż, podaruj rok. Ale pan! Miesiąc! Nie! Tydzień, dzień! Nie! Godzinkę cię proszę, daruj! Szykuj się na rozkaz boski. Spada łeb królewski! I oto tyle wrzasku! Służyłeś mi za żywota? Zablazłeś moją sieć. Teraz biorę co moje. Na łeb i zatracenie leć. Chciała moja ręka zabić Bożego Syna, a teraz ja będę pokutował w piekle. Brawo, ogromne! Brawo, ogromne! Ale okazuje się, że niestety nie będzie czwartego króla. Herod z nami nie pójdzie, bo musi iść do piekła za to, że był zły. A my wyruszamy już trzema orszakami na rynek pokłonić się świętej rodzinie. Bardzo proszę, abyśmy mogli przejść w miarę porządku.